Nkuko vyashikirijwe na Silver Niyongeko ajejwe kumenyesha amakuru muri Fondation Esperance Ndoricimpa ngo biyumviriye gufasha abo bana b'imfuvyi kugira ntibacire amashure hagati, abo bapfakazi nabo ngo bakaba bafashijwe kugira bashobore kwitunganiriza imigambi mito mito ituma bibeshaho bakabeshaho n'abana babo. Umwana wo mu wa mbere twamuha ibikoresho bikwiye, amakaye amukwiye, tushiramwo na boîte, tushiramwo n'irate gushika mu mwaka wa gatandatu, ibikoresho by'ishuri bikwiye kugira ngo umwana aje kwishuri. Ndio chiko nizore twashoboye agutanga hama mu ijambo najya ndunkanya ni gushima kandi unatere intege bano bana ndetse nabo bapfakazi 10 twace dushobora guha umutahe kugira ngo bashobore kwiyungunganya mu dukorwa tunaturiya kugira ngo dushigikire muri mugambi wa leta wo mwaka wa 2040 Burundi buzoba bwifashe 2060 buzoba buteye imbere. Rero buno rwaruka nibwo Burundi bweje, nibo mwiyo myaka nibo hazovamwe abazoba bari muri leta, ariko kandi niho bazobana duserukira. Niyo mpamvu twavuzatereka dufashe runo rwaruka ndetse tunafashe nabo bavyeyi ku bana usanga bafise bace kwishuri nabo, kandi kuko umwana nava kwishura kene gushika fungura abavyeyi babo nabo bageza ati okay nyimba ruturengarenga mu dukorwa duke bakora biyungunganye bashe no gufungurira abana kugira ngo baje kwishuri kugira ngo bano bana bazotera imbere. Abanyeshure baronkejwe ivyo bikoresho cyo kimwe nabo bapfakazi baronkejwe umutahe wo gutunganya imigambi bakengurukiye Esperance Ndoricimpa ari nawe yatanguje iyo fondation, banamwifuriza imigisha no kuroranirwa. Imana imuhezagire aho yakuye hongererwa ibindi wundi munsi nk'uyu azoyongere atuzanire kandi n'abandi bari nyuma baze baronke. Anje twarera Antoinette nabuze umuvyeyi mwe papa siganye mama uwo yitanze kudufasha ku bikoresho by'ishuri. Imana imuhezagire. Nitwa Ndikumana Beatrice. Nanje nukuri ndabashimiye cyane gose ukuntu mwatwiyumviriye ko, ukuntu mwagiye aho murakubita hirya no hino muriyumvira abapfakazi bo kuyu musozi wacu wa Buringa, muriyumvira imfuvyi. Nukuri turabashimiye gose, bimwe bivuye ku mutima, mwakoze neza, Imana ibahezagire. Eka Nimbona Marie yaserukiye umuyobozi w'ishure shingiro rya Buringa abo bana bigako yashimye iyo mfashanyo, asaba ko mbere ho kongerezwa igitigiri c'abafashwa. Ishimye turanezerewe kuko twatewe iteka kuri ino shure ryacu rya Ecofo Buringa, habaye abagira neza canke abarongowe na Mutima Mweranda, kuko hari abafise ivyo batanga ariko bikabagora kugira nte kubitanga. Namba twahora tugogwa n'abanyeshuri nka 50 mwikaye canke ikaramu, Yesu yabiduhezagije. Abana tuzahora bavuga ati babuze ikaramu canke babuze ikaye, Yesu Kristo yabigenjeje neza, irarungika abakozi b'Imana bashoboye gushobozwa n'Imana kuza kudutera iteka, gutera intege imfuvyi n'abapfakazi. Hama ndongeye gushima kandi no mu kibanza c'ishengero, ishengero rirashimye cyane kuko iri shure ryacu ni sous convention methodiste. Rero turashima cyane kandi raporo iraza gushika naho idashika no mushejo izoshika ko twatewe iteka abana biga kuri rino shure bagategwa iteka, bagafasha bakaronka ababafasha ibikoresho by'ishuri. Umutima w'urukundo mwagize kuko saba gusa iki gisagara kirimo imfuvyi nyinshi kandi kirimo n'abapfakazi benshi. Rero ko mwagize 30 na bano no munsi canke 30 mushobojwe n'Imana, igihe muzoba mwagarutse muzovuge duvugane, mwongere ko 2 canke 3 bivanye n'ingena muzoba mwahezagiwe. Hama n'abapfakazi saba gusa, hari n'abandi kandi bigora cyane kugira ngo biyungunganye mu buzima bwa kino gihe. Hama ndakengurutse cyane. Bamenyeshe rero ko uyu mwaka ugize kabiri Fondation Esperance Ndoricimpa ifasha abanyeshure mbere n'abandi bene gihugu baba bagwariye mu bitaro bitandukanye bakabura uburyo bwo kuriha amafaranga. Igikorwa rero nk'ico cyo guha ibikoresho vy'ishure abana b'imfuvyi kikaba kigiye kuzobandaniriza Inyanzarake mu ntara ya Makamba.